Tahu nggak sih kalau kurang tidur bisa jadi salah satu pemicu batuk? Waktu dan kualitas tidur yang kurang baik bikin daya tahan tubuh menurun, sehingga tubuh lebih rentan terhadap infeksi bakteri dan virus termasuk batuk. Biar kualitas tidurmu lebih baik, coba 3 hal ini. Yang pertama, hindari makan berat sebelum tidur. Yang kedua, jauhkan gadget setidaknya 1 jam sebelum tidur. Yang ketiga, tidur dalam kondisi ruangan yang gelap. Kalau batuk sudah datang, nggak usah khawatir, ada Tibiba racikan herbal yang ampuh meredakan batuk sekaligus memblokir masuknya virus. Yuk bantu tubuh kamu tetap sehat dengan solusi alami.